Jorani Khorangni Phil Chithang bisi khonsok manorogoi Swngchajak chini tinini press meet o phaimanjak phaijak bebak sini press media ni kijing songno ang Jorani Khorangni nukhungni goi lamsogo jeng tini o press meet khaiman hingkai sing taklai sini Jorani Khorang magazine o magazine sini bisi Phil Chithang khonsok khai abo songo panda khaina thangna nai tongo sina panda no tai o panda no tui sebai sokro sana bagi ang sini Jorani Khorang komtingnai tai sini oja sini sar Narendra Dev Burma no o jorano yapar cái hai tàu sa thì ni je media dong no khakaham ya paro tini oro kai ro press meet no success kainan bagi oro je besang pai sokai cái tabuk chung Jorani Khorang ni tau bai bisi chi thamungkha 13 years singkha 2012 ni 2 October pula launch Swngchajakma abonoro borok joton saimano aboni yagulo turuk ya presebui chung tau bisi chi thamo pai sokai cái থানায় 20 বছর সালথামনি পান্ডা খাইকা 20 সে বা 12 বছর বা 12 ইয়ার্স মানে তুই একে আবো নরগর যত সাইমা বায়ো একে টাকলাইকে जों টাকলেন পুলা আউটডোর মানে আউটডোর মানে এইটা जों আগতলা বিসিংলো আগুলিন বিসিংলো जों আসে বিসি রমি খাই দङ টাকলাইকে जों আগতলা আগুলিনো याकारै जों गामि আমসাयो जोंनि ताकारजला আমসাयो जों टाकलाइ खाइनो थांदों একে আবো ताकारजला আমসাইनि যে আরনি লুকুর আরনি borokni khatungmani borokni khajamani sinto branch dong ba tei haita angko je amsai group ni dong jo pujol amsai yo play abo takarjola ko eke aroni amsai ni borokni khatungmani bagino sen aro khlaina thang dong eke tawsak jara to kaham kai no borok luar jilai dong lai aro eke जों norok borokno kobogo a pando manjaknani tauni bagi manjaknani himale a panda sini borok ni bagai sini Jorani Khorang wan sumung na harmong sini samong umung rogo sini borok ni bagai जों non politically abo kaham kai जों borok ni bagai bahai kai samung tangnani bahai kai wan sumnani bahai kai boro derai tong boro sayang tong tam khaya sayani जों ya kaki pemanani hamar ni kogo bahai yak ni sanani abono जों peino Jorani Khorang wan sumui tong awon bagai na rom nanjana bagai kogo taklai a pandawo narkha tang male kami wo जों hingkai tekija juda khai narknani bagino जों kami amse thangaba taklai khinar kaseng bisi apandawo phungni sibino sengnai khana 30 ko November phung 9:30 ni simi sengnai 9:30 am simi aro tongnai o bisi omor ko bisi sibani simi 50 years ni simi 60 years ni bagai chala dolsa buri dolsa himnani competition 1 kilometer bor himnai aboni kaisa competition eba bataimon tongnai aboni yagulo tei songnai 60 above 60 rokta 60 rok hiar njang roba kamini samtang chanai phan thun borje 60 laija aborong ni bo chala dolsa buri dolsa himnani bataimon tongnai eke abo খুব attractive nai ni khayo abon kari tongo sinaro siri siti ni thunbo siri siti ni chini kaldong kalai mani aboro boro prok thangbai kya chini pan solai mani dekui solai mani eke sur thunglai mani wasung khet kolai mani aboro kuba जों गोबांमा थोंमुं रok जों चिन बर' rok taw poksa somni thamai kha aboro जों tubi phaipina nayo abu botongnai aro eke aboni yakulo जों koroni record he taknani botongo aitai sikla rok no mai khinani college pori tongnai ba 11 12 pori tongnai ba pe rok ta mairum khinani competition mairum khina rok taw ang lalia जों semana to mai borna competition do khlai reka abo to sigita komse kom graduate ati rok naita eke mai khina to kami ni boro haino tongnai rok to rumbai eke pori tongnai rok konai rok kai boro rungya khina naia tongma bagino boro mai khina ni batai mo abo khina ang dong eke abo kai phung balini ko ta program eke abono sini Jorani Dev Burma je ONGC chief engineer plus wo Rangsa foundation ni wo secretary wo thangai abo phungosn 9:30 abono sengiri nai eke aboni yakulo जों sarigo tabisa panda khlaipinai sarigo hingkai abo choli abo pungin tongnai je participate dongno जों aro kisaponi samung dongni narkha sawi boro achulai जों tabisa panda aro abo ungino tongnai continuously abo ungino tongnai panda eke जों दुइटाव थाङै
damnei sarini damnei thangai formal kaisa inauguration taisa khlaibinai ko pungo inauguration nai abrokai jeng chini khummo tei lukmani bisingte inauguration nai ai sari ko kai chati misinge abo inauguration khaijanai jeng abon bagi chini koglap kurung sei kurung chini godang sei kurung nondo kumar deboma nor sing ringka ai ke aro tai kuni goro chini বিশ্বজিৎ দেববর্মা যিনি জেনারেল ম্যানেজার কলকাতা তম্বন বছর কলকাতা একে তাই কলকাতা চিনি নাবার্ডনি যে ডেপুটি জেনারেল ম্যানেজার দিগন্ত দাস বা আসামিস দাস বানো আসামিস বা গিটার টান্না করুন বেলায় কেন প্রমোশন কলকাতা তাই আরো নি আসুক ফাংনাই আরো নি আইপিএস রিটায়ার আইপিএস যে বিধান দেববর্মা Kay borno chini ko Jorani Khorang kai socio-economic culture and literature sudu literature simia socio-economic mane chini je rang thong no tei bosum kara koglamgo bai ki chini hoda dofa no tei koglamgo chini hukum tei koglamgo chini Kokrwbai no tei koglamgo abono bosum busang watlangna jotto bebak tei no sum busango sedangna ni bagi satan abon bagi abo dalgal beda kino no sum Kokrwbai ni lo ringka rang thong ni wan sumung rimanai no ringka hukum ni no ringka di kai sen ringi abo sum panda kain thang tongo ai kai a panda taklai belai kino nai thotop om thotop dai kormo sak nai thop no thop ngan ne am taklai jot le am khatung phaja khatung ma tongo aroni amchai ni borok chinoren bot kaham no chini je centrally je group to mani Jorani Khorang ni je ko tongna ro khatung khajan bisinti na bono support khai tongo rang ni bisinti subai tongo ei aro je amchai ni borok amchai ni je sin member songna ro amchai ni katal je member phaina ro ba member ya phano je khatung ni phaina ro belai khatung khajan no tongo bar ai awon bagina ang jot no ko nai je aro manjan na bagai aro manja khakai norok borok joton thangi manja gei gobong panda nai leyo gobong ma thanglai leyo ni abo to kok kaham kok কিন্তু হিয়া চিনি ও যে Jorani Khorang panda abo kisa jodako abo kisa chen kok sulaimani sulaimani chin hukumomo ko ei te kisa angkokha chini aro hukumomo ko ni panda aro chere ngi tongnai ang chere kaham nai hini samen sari no kai tongai ang chere kaham nai bo bagi chere kaham nai bo abo sai kana nai te kisa speech to competition tongo eke debates competition tongo tokra batai mo tokra batai mani tongnai tokra batai mani khai abo খুব attractive abo phai naina bagi kobogo taklai phai jeng auto bisi burum na abo khlai phaio taklai to kami am sayo kisa abo juda nungnai abo no nai phainani abo no khana painani bagi ang kobogo ai award dinai jeng taklai sokat boribo bisi burum jeng sunita mokum khaganang sikla sokat nei tini thuijanai gold medalist ko sunita deborma science ro gold medal manja MSc ai bo thuijaka blood cancer manbin mo hoisem sunita mokum khaganang sikla sokat ni abo bo thuijanai tei kisa ke bimol thuijanai je sabu kurung munggonang sabu kurung bimol deborman thuijamani bin mungi bosum sokat bo bisi burum no sokat bo thuiya patjanai abon kari sen ramsin deborma mokum sokat nei jeng je madhyamik 12 rogo kaham kut number manai no jeng abo boribo abo taklai rujanai abo kai বিশ্বজিৎ দেবর ইঞ্জিনিয়ার বিশ্বজিৎ দেববর্মান গুহা হিজানাই রামসিং দেববর্মা আবন মুঙ্গই সকাতন কথাইকা রাঙ্গুও আবো পনবাহার লোকে রাঙ্গুজানে আবো সুদি আইকে আবন কারিচিনি যতন বে অ্যাট্রাকটিভ মুকাইসং রিসামং করুম সিনি বিসিঙ্গ যে রিসামং করুম আবন কনভেনার কা অরুণ দেববর্মা তাই নলি কল দেববর্মা বরং আইকে আবো আরো गोबां चिनि रिसामं करুম एकदम थाकसुमनि जे रिसामं करুম मानिक देबबर्मा बिपासारि yang sadona yang aikai ko Milton deborma aikai manik deborma abor song thangi ma jagine gobangma abor thangi ar man jagine bor risamung bo bor thangen khanai man aikai awon bagina am jottono na haina hai ko phiro je pando man jagai pando na nai thongno tokai ti sadi tai norok tong thok bani aroni kaidi eke rung sing wosun jeman sagaro a jesini samung kutang no sini rung sing kok mungbai sing disut borong sana nayo abon selekono sing sini samung kutang gono sini je sini ti pasado hano sing tam piti sana musung tam kai besar mutlang na musung tam kai rungiti sana musung tam kai sing ya krisana musung bagai abon ya wak arunus ijagi into aja sing kutang और begini joto nang sana musung go gobong musung go paidi program na paidi program success kai ti sa paidi ai norok joto na kana kai hatung ma khajam mana
sang thanai bisi rogo to nukjaka je agori go chin norno ojorno panta songjak taklele tam mansoge norogo parawa tlam namusu abono parao tong mane ang thasing je samani ta uje himnani bataimu himnani bataimu torbo ga aguli khaina nabo lama mathage aro ko khai khaina ni abo ngya somobia age himna bataimu khaina ka kamu no khaina na ai kami ni borok lama yaksi yagra khai nai tong thok lainai ko lainai or aguli abo jam jaga abo somobia ai ka abon bagina abo ai kuli je song tak tek sang kai sung kami no ko nan or to aguli asik bosor khai toman asik bisi romai khai mani herin kha or jotto lagani no man jago jotto hasen jotto ni man borong na or ni ko skermi to phainero tongaba sebo khai tomero tongaba man jago abo kok soy ya kami am sayo thangi direct bungaro khlai mani borong direct nairi mani borong direct one suru mani direct aro participate khai mani abo to kaisa kaham ko hai matung aboni impact aboni inkono judang gelainai borok je aro thangai khatung khajan bisingte tabuk je abo luarji na bagi luarji lei tonglai mani khatung khajan bisingte abo to kaham le kaham bisingte na singte kaham ya pishanani kaham sakate kaham sakate kaham ya pishanani plus ya pisharinani abo nusini Jorani Khorang target